Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Mufti Sarkani, 1 February 2026. Hás gorí de asé onorar muúntu Arkanor bútoror diyan ekkán perecanir hóbor loiyaré házir óiyi. Arekkán Bangladecór sorkaror torfóttun Rohingya koumolla de asé ham goríyaré zaibo hoiyé de hínor babote kessú hotá hoiyúm. Toi aró de asé Bangladecór muhajir refuji kemor mazé din bodin de asé gunda ókkole, dhahait ókkole, beca beci muhajir refuji kemor mazé oin ókkol dórai didde, mozolum Rohingya koume perecani ocánti zahir gorédde hínor babote hotá hoiyúm. Toi hás gorí de asé foila cúrur mazé Busidongor mazé adde Mondur mazé Mog bagi ókkolor torfóttun Arkanor zobinor mazé musolman ókkolor fara fara mosjidor mazé zaiyaré de asé elan gorí diyé, maikiliyaré de asé azan ókkol no dibálla buliyaré Romodon macor mazé. Toi hás gorí Arkanor zobinor mazé fottí ekkán fara fara zaiyaré zin musolman ókkol bocobac goré de fara ókkol asé hínor mazé Mog bagir torfóttun miting ókkol gorí, zin niki imam sáb ókkol asé taráre de asé zai zaiyaré hoiyé de, mosjidor mazé de asé maikiliyaré bodda bodda gorí azan ókkol no dibálla buliyaré elan gorí diyé. Toi aró de asé raitiyar thaimor mazé de asé zibá maik mata de asé híba no mataibálla buliyaré Mog bagir torfóttun de asé fara fara de asé zaiyaré hoiyé diyé hoódde dahá zar. Toi hás gorí Arkanor zobinor mazé de asé lamba thaim foijjonto zalem sorkaror torfóttun maikiliyaré de asé azan diya, maikiliyaré de asé Kuran fora, telawot ókkol gorá de asé bondo gorí dil. Ehónor thaimor mazé zibá zalem bagi aiccé, hítarar torfóttun mozolum musolman ókkolore de asé zulum ottasar gorédde gorér, ar de asé zine ki dórmo falon gorédde, Islam dórmo de asé zine mane de asé, taráre de asé Arkanor zobinor mazé beca beci forok goríyaré zai zulum ottasar ókkol gorédde héndilla zana zar. Hás gorí de asé Arkanor mozolum musolman ókkol zin ehón bocobac gorédde asé, tará Mog bagir torfóttun beca beci perecani ocántir mazé asé. Aró de asé kissú kissú manúic ókkole Mog bagir fúañti zine sáñt der alem nam diyaré ar mastor ókkol nam diyaré zin naki tabbegiri ókkol gorédde asé, tará de asé beca beci kúcir mazé asé buli hoiyaré Rohingya koumoré kúcir mazé raikké Mog bagir torfóttun héndilla de asé hoiyaré de asé elan ókkol gorédde dahá zar. Ehón foijjonto yahá tok ki Arkanor zobinor mazé mozolum Rohingya koum zalem ókkolor, Mog bagi ókkolor zulum ottasaror mazé asé. Eme Romodon macor mazé foijjonto Mog bagi ókkolor torfóttun musolman ókkolore de asé maikiliyaré azan no dibálla buliyaré de asé mana gorí diyé hoódde héndilla zana giyé. Aró Mogor midiya ókkolor torfóttun Arkanor zobinor mazé musolman ókkole al ókkol ar de asé duandari ókkol azadir sáñte gorí farer, kúli farer, hénkiyaré de asé elan ókkol goijjé de dahá zar. Hás gorí de asé zin Mog bagi ókkole lamba thaim foijjonto de asé misá zútha elzam ókkol lagai aiccé musolman ókkolor uore. Aró de asé duniyar muúntun gom kuwalaibálla buliyaré de asé Mog bagi ókkolor torfóttun mesej likédde, zin Arkanor bútore manúic ókkol asé, tará de asé cánti bafi, toi de asé azadir sáñte soli farer, héniyaré hoódde dahá zar. Onorá hínoré de asé Mog bagi ókkolor dukabazi hotá hínoré biccác no goríba buli acá gorí. Toi aró de asé Bormar sorkaror torfóttun yián Sokto asé, Soktor mazé de asé hawai hamla gorónor zoriya beca beci awam pablik ókkol mora giyé hén hoódde dahá zar. Militarir torfóttun de asé 500 fomla bom ókkol hamla gorónor zoriya ar de asé ottún dron hamla ókkol gorónor zoriya de asé beca beci bagi parti ókkolor mout óiye héniyaré militari kaunsilor torfóttun lekí diyé dahá zar. Aró din bodin militarir torfóttun zin niki bagi parti ókkol Bormar bútore Arkanor zobinor mazé asé, taráre de asé din bodin marar mazé táibo, din bodin de asé taráre hótom goríbolla buliyaré militarir torfóttun de asé kucíc goríyaré zaibo hoiyé de héndilla zana zar. Toi hás gorí de asé militari loiyaré Arkanor bútore, Bormar bútore zedugún bagi parti ókkol asé, tarár loiyaré de asé din bodin beca beci lorai maramari ókkol ódde dahá zar. Mazor dormiyanor mazé beca beci sibiliyan ókkol, awam pablik ókkol moredde dahá zar. Toi hás gorí de asé Bormar sorkaror torfóttun hawai hamla ókkol, beca beci maramari ókkol gorónor zoriya mazor dormiyanor mazé beca beci yar age mozolum Rohingya koum zendilla niki cóhid óilde asé, héndilla de asé Arkanor zobinor mazé ehón beca beci pablik ókkol. Ehónor thaimor mazé Arkanor zobinor mazé beca beci Mog ókkol, Budist koum ókkol de asé moredde zana giyé militarir hawai hamlar zoriya. Toi hás gorí aró de asé Bangladecór zobinor mazé zibá noya sorkar uiththé de asé BNP, BNPr neta mastor Tarekur Rahman híbar torfóttun zin niki BNPr neta ókkol asé, MP ókkol asé, tarár torfóttun hoódde mozolum Rohingya koum ókkol zin asé, tarálla buliyaré de asé ham gorí zaibálla buliyaré beca beci elan ókkol gorédde dahá zar. Hás gorí de asé aiccó 10 bosór mula Bangladecór zobinor mazé 10-12 lak foijjonto Rohingya koume bocobac gorér, hín de asé beca beci perecani ocántir sáñte gorér héniyaré de asé Bangladecór zin niki midiya ókkol asé tarár torfóttun hoódde dahá zar. Hás gorí de asé kessú kessú zin niki Teknaf elakar de asé Koksbazar elakar MP ókkol asé, tarár torfóttun beca beci mozolum Rohingya koumoré loiyaré de asé báfa sinta ókkol gorédde dahá zar. Toi hás gorí de asé añára mozolum Rohingya koumiyó zin niki sóiyi sóiyi gorí añárar koumolla báfa sinta gorédde manúic ókkol asé, ar bar de asé Arkanor mazé wafes di feçábolla buliyaré nizor hók mazé de asé, nizor Arkanor mazé wafes di feçábolla buli aró kucíc gorédde asé, tarálla buli aró bekkúne dua goijjum. Mozlum Rohingya koumoré zine sóiyi sóiyi gorí muhábbot gorédde asé musolman hásiyote, tarálla buli aró Allar hañsé dua goijjum. Te hás gorí Bangladecór sorkaror torfóttun becá beci kucíc ókkol gorér Arkanor zominor mazé mozlum Rohingya koumoré izzotor sáñte di feçábolla buli aró Bangladecór sorkaror torfóttun de asé Arkanor zominor mazé de asé foóñsaibolla buli aró kucíc ókkol gorér héne aró din bodin kissú manúic ókkole de asé lekí aró hoói aró aiyédde dehá zar. Toi aró de asé Bangladecór muhajir refugee camp or mazé zin mozlum Rohingya koum telfalor sáñt tole bocobac gorédde asé, perecani ocánti zindegani gorédde asé, taráre de asé ar kissú manúic ókkole, zin niki dhahañt ókkole, becá beci thiañ foicá ókkol oinno manúic ókkolottún háiyaré de asé, telfalor sáni ókkol manúic ókkoloré thándar mousumor mazé, cítor thaimor mazé de asé, camp ókkol fura di félaiyaré de asé, ocántir mazé rakíbolla buli aró kucíc ókkol gorédde asé. Toi híinoré de asé Bangladecór sorkaror torfóttun becá beci de asé dóribolla buli aró tará kucíc ókkol gorér. Aró de asé Rohingya koumor zin community asé, murubbi keram ókkol tarár torfóttun perecani ocánti ókkol zahér gorér. Añárar koumor bútottun kissú manúic ókkol miliyaré, ar de asé bairor kissú manúic ókkol miliyaré de asé mozlum Rohingya koumoré de asé tokolif dibolla buli aró, hoctó dibolla buli aró kucíc ókkol gorér héne aró de asé saf saf gorí de asé ulamaye keram ókkolor ar murubbi keram ókkolor torfóttun perecani ocántir sáñte zahér gorí diyé dehá zar. Toi aró de asé Bangladecór muhajir refugee camp ottún de asé becá beci fuain ókkoloré manúic ókkole dóri dóri de asé kidnap ókkol gorí gorí lak lak thiañ ókkol dabi gorér héne diyé zana zar. Hás gorí de asé mozlum Rohingya koumoré ekkán hotá hoiyum, yá soledde híba Romodan mac. Toi hás gorí sár mettún zibá aibó híba de asé Idul Fitor. Toi hás gorí de asé híba mazé de asé kissú manúic ókkole, kissú dhahañt ókkole de asé manúic ókkoloré dóri dóri de asé thiañ foicá ókkol toi de asé becá beci dabi goríbo, becá beci gunári lobolla buli aró kucíc ókkol goríbo. Onorár fuain dóre, onorár báiyain dóre de asé bekkúne hefazotor sáñte nizor nozoror mazé. Te hás gorí de asé onorá zodi dure dare zodi nizor bái boinain dóre zodi fonnát diyó de óileyo, hítara de asé thaime thaime de asé saito zaiba. Fottí ekzonor bái boinain dóre fottí ekzone de asé hefazotor sáñte nozoror bútore de asé rakíbolla kucíc goríba. Aró de asé Bangladecór muhajir refugee camp or mazé hókkani ulamaye keram ókkolor torfóttun mozlum Rohingya koumoré becá beci dawot ókkol, Kuran ar hádisor boyan ókkol gorér, zin niki hórafi ham ókkol asé, zin niki burai ham ókkol asé, hínottún de asé basi táibolla buli aró becá beci ulamaye keram ókkolor torfóttun mehénot ókkol gorédde dehá zar. Toi aró de asé Arkanor zominor mazé e Romodan macor mazé de asé Rohingya koumor hókolla, Rohingya koumor azadilla, zin niki Arkan Rohingya Salvation Armyr báinde, ARSAr báinde kucíc mehénot gorédde asé, Mog bagi ókkol loi aró, zalem ókkol loi aró lorai gorédde asé, taráre de asé kafer ókkolor, ducmon ókkolor mukabelattún de asé zitiyaré kamiyabir sáñte rakíban buli aró bekkúne Allar hañsé dua goijjum. Aró de asé zibá añárar Amir Muhtaram Hafez Ataullah Bammar Jununi hafizahullah asé, híballa buli aró bekkúne Allar hañsé dua goríba. Zoldittú zoldi Bangladecór sorkaroré Allaye hedayot diyaré de asé híbare zelhánattún, híbare de asé karagarottún de asé rehái gorí dehón buli aró bekkúne dua goríba. Te aró dhoilla dhoilla oinno oinno zin muhaddisine keram ókkol, ulamaye keram ókkol, mujahidin ókkol zin zelor mazé bondi asé, tarálla bekkúne Allar hañsé dua goríba. Zoldittú zoldi de asé taráre zelhánattú halas gorí defán. Hás gorí zedún Rohingya koumor bútore mozlum Rohingya koumolla báfa sinta gorédde manúic ókkol asé, duniyar etebare, ahérator etebare, bekkúne sóiyi sóiyi zodi báfedde óile, Allaré razi goríbolla zodi Rohingya koumoré de asé nizor wotonor mazé abbar wafes di feçáibolla zodi kucíc gorédde óile, bekkúne de asé Allah pake hefazotor sáñte, izzotor sáñte rakók. Te hás gorí de asé bekkúnoré de asé Romodan mubarak. Te hás gorí de asé Allah pake añáre onoráre fottí zonoré Romzan macor laf faiyaré Romzan macor de asé kodor gorí faribolla, telawot zikiroré beci beci gorí faribolla de asé Allaye kobul gorók. Te añár hotá óilde dur, añí Mufti Sarkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.